Herzlich willkommen zum Stream aus Kitzbühel an diesem Renntag. Wir machen jetzt beim Charity Race im Ziel mit. Wir fahren auf der offiziellen Piste, wir streamen das Ganze. So, weiter geht's, weiter geht's. Durch die Brücke. Alles gut. Ist perfekt. So. Da sind wir, da sind wir. Perfekt. Geil, Mann. Wir sind da. Okay, ich muss jetzt ganz schnell rein. Da ist er. Da ist Vince. Okay, da ist Vince. Ey, Sepp, danke dir. Mach's gut. Sepp, vielen Dank. Mega. Hau rein. Vielen Dank. Wir sehen uns. Ciao. Tschö, tschö. Let's go. Es ist immer so emotional, mit Sepp zusammen dort zu Ja, fahren. Adi weint einfach, weil halt der Schweizer nur Zweiter geworden ist heute. Aber wir zeigen hier die exklusive Das ist hier Backstage-Experience. Behind the Scenes. Richtig. Servus, hallo. Zum Charity Race fahren wir. Ganz auf die Terrasse. Ganz oben, Machen wir. was. Ja. Jawohl, Fährst du auch mit? Nein, ich schau nur zu. Was? Ah, du schaust nur zu. Auch Okay, gut. Aber DJ Ötzi ist da. Wir gehen nachher sowas noch von DJ Ötzi Hallo sagen. Dort. Ah ja. Jetzt kommt alles. Ah, jetzt wird aufgebaut und optimal. Ah, jetzt ist das Rennen vorbei. Das Hahnenkammrennen ist vorbei. Jetzt ist das Es Rennen gibt vorbei. einen Gewinner. Französe. Und es ist kein Schweizer Und der leider. Schweizer ist Zweiter geworden, aber auch eine gute Leistung. Ja, Also schon gut. doch, eigentlich schon. Guck, die bauen jetzt hier, die sperren jetzt dort ab. Ja. Und dann werden die hier das Rennen aufbauen. Und dann geht's eigentlich los. Ich glaube, dass es sau witzig wird. Wir dürfen jetzt einfach gleich, halt wirklich 20 Minuten nach dem Hahnenkammrennen, Auf der das Piste. krasseste Skirennen, was es überhaupt gibt, dürfen wir gleich auf diese Lass mal hier rüber gehen, so. Dann eishart sieht man uns. präparierte Piste gehen und darunter schießen. Ja. Also ich glaube, das wird ein ziemlicher Flash. Moin, was geht ab? Hallo. Ich bin richtig hyped, ja. Aber ich bin gespannt, wie es wird. Du fährst mit Alex? Ich fahre mit Alex zusammen, ja. Oh, ich wäre so gern mit dir gefahren, Mann. Qualität Aber ist ich gut, meine, es ist Qualität trotzdem super. geil. Also ich freue mich jetzt auch auf. Ja. Ich leg vor, ne? Das Da heißt, kann ich dich filmen, weißt du, wie ich meine? Genau. Ich lege jetzt einmal richtig stabil vor und versuche natürlich, das Rennen zu gewinnen. Also ich glaube, die Chance, dass wir nicht crashfrei unten ankommen, ist relativ hoch. Ich glaube, es wird mindestens einen von uns beiden zerscheppern. Ja, der eine von der WWP hat vorher gesagt, also um die Kurven kommt ihr nicht. Unmöglich. Einfach gerade runter. Ja, das ist doch die perfekte Voraussetzung. Und dort ist der Start. Dort starten wir nachher ins Charity Race. Das wird unser Ding. Was geht ab? Wie war gestern? Der Hype is not real. Hast du Arnold Schwarzenegger getroffen? Ich habe ihn getroffen. Und? Er ist kleiner als gedacht. Ehrlich? Ist das positiv oder negativ? Ja, man sieht sich auf Augenhöhe. Nice. Das klang negativ. Er ist breit. Ja. Ist Legende. Ach, guck mal, da ist Lukas. Ah, Lukas, die Volllegende. Hey, Lukas! Say hi to the Twitch chat. We're live on Twitch. What's up, Twitch? My Twitch debut here in Kitzbühel, Glühwein. Let's get it. Are you riding? Are you riding? Yeah, I'm skiing it. Are you skiing? Are you try-harding? What do you Yeah, mean, you're- of course. Yeah, you're try-harding. I'm gonna win this thing. No, I have no idea what it is though. Like, I don't. It's like a little it a parallel? grand slalom. You know, grand slalom? Right, but is it a parallel? No, alone. I don't know. No. Alone. One and one. Yeah. But we go with a sled. You're gonna lose. Yeah. But you're gonna look damn good. We can do any turns. We will go straight down. You think we can take turns or just go? How does your sled look like? It's a child sled. You know what a child? It's like out of plastic with these two Oh my God. flat. You won't be able to. No. We can do anything. Here, Lucas, this is it. Yeah, those are the OGs. Show me, Yeah, show me, I show don't know if I have too much faith in you guys, but you're gonna look damn good losing. I'm gonna give everything. It's gonna be great. You're gonna get it. You're gonna get it. Yeah. Nice. Good luck. Go See ya. for it. Hey. See you later. See ya in the evening. You know. Yes, sir. Today Yes, it's the sir. big party. No, I'm ready for it. I'm You ready? It's gonna be a Okay. good time. Yeah. For sure. See ya. Cheers, mate. Bye bye. Findest du ihn attraktiv? Ja. Gut. So Hollywood, aber. Ja, so ein bisschen Hollywood. Yeah, now it's gonna be great tonight. Hey guys, seeing you is great. Yeah. What up, Das hat buddies? er in den letzten 10 Minuten 20 Mal gesagt zu irgendwem. Yeah, it's gonna be great. Ja. Aber guter Mann. Ey, das ist mein größtes Skirennen heute. What the fuck? Tatsächlich, und wir treten aber mit dem Schlitten an. Das ist das Rennen, was wir fahren. Guck mal. Ey, das sieht voll geil aus. Also ich bezweifle, dass ich eine von den Kurven kriege. So, komm, sag hallo. Was geht ab? So sieht man sich wieder. Servus. Alles klar? Hi, ich bin Paul, freut mich. Hi Paul. Hallo. Freut mich, dass ihr da seid. Bist du schon mal mitgefahren? Ja. Kannst du uns kurz so einen kleinen Crashkurs geben? In welche Richtung? Ist es richtig eisig oder ist es... Ja, es ist ja. Die Geschichte ist so, du musst dir das so vorstellen, das ist von, diese Strecke ist von oben nach unten eine Eislauffläche. Und da dürfen wir drauf ein bisschen fahren, ja. Aber es ist schwierig, aber es ist machbar. Weil das Ding ist, wir zwei fahren mit Schlitten. Ja, das ist okay. Schlitten ist gut. Ja, ist okay. Aber kommt man da um die Kurven oder nicht? Nein. Einfach gerade, ne? Einfach geradeaus, Aber straight ahead. ist egal. Nicht egal, aber ihr macht das. Okay. Ey, danke für dein Vertrauen in uns. Okay. Richtig gut. Crazy, crazy guys. Einfach nur, ist der zurück und ich mag das. Ich mag das. Vielen Dank, ey, freut mich wirklich sehr. Hey, danke, Mann. Dann sieht man sich am Abend. Ja, Mann, ja. Dann geben wir Gas. Große Ehre, hat mich sehr gefreut, dich kennenzulernen. Vielen Dank. Bis später. Ciao. Tschö, tschö. Ey, super. Krass, also, Mann. Erstens irgendwie natürlich kennt man die Musik, seitdem man ein Kind ist. Und zweitens war jetzt auch noch mega nett. Also gute Begegnung. Und fährt, glaube ich, auch in meinem Team mit. Ja, krass, Mann. Wir machen jetzt den großen Testlauf für den Charity Race. Hier, das ist unser Schlitten. Ah, okay. Let's go. Skirennen mit dem Schlitten. Für den guten Zweck. Ich bin dabei. Let's go! Schaffst das! Let's go! Ja! Ja! Ey, Frege ballert das jetzt mit seinem Schlitten als Erster runter. Ist das geil. Okay, Leute. Jetzt geht's los. Ah! Komm! Ah! Komm, Paul! Nein! Ja! Paul! Alles gut. Ja! Wollen wir kurz rübergehen und mit dem einen Schlitten testen? Ja. Okay, lass mal testen. Okay, wir fahren jetzt mal Full Speed da nach rechts. Das geht. Ja, das geht voll. Ich glaube, wir haben die Taktik. Wird's schnell? Ja, aber geil. Also die Kurven könnt ihr vergessen. Ja. Aber ihr könntet sogar eigentlich auch einfach durchziehen bis runter. Und ihr könnt da ja reintreten und bremsen. Nee, können wir eben nicht. Haben wir getestet. Wir sind vorher drauf gesessen. Es gibt keine Möglichkeit, dass wir zu zweit mit den Füßen... Ihr könntet doch bremsen. Ich glaube, du hast am Anfang ein bisschen gebremst. Ich glaube, da könnte man durchziehen einfach. Ja, voll. Oder wird's dann zu schnell? Ihr könnt voll durchziehen, aber das ist genau das, wenn du den frühen Lauf hast, Musst du testen. dann musst du testen. Ja. Deswegen, aber... Ich wäre auch nicht voll reingegangen. Aber hast du Nochmal mit der Nummer 62, Adi Totoro, der Adrian Vogt, Schweizer Videoproduzent, auch am Skibaum unterwegs geradeaus. Bitte rechtzeitig bremsen. Bitte rechtzeitig bremsen. Adi Totoro, bitte bremsen rechtzeitig. Jawohl, er hat schon gebremst. Und Sieger Kids Charity Trophy 2024 sind Charity Friends 4. Charity Friends Team 4 gewinnt die Kids Charity Trophy 2024. Es ist unglaublich. Armin Assinger, Melissa Naschenweng und die TikTok-Stars aus der Schweiz gewinnen und räumen hier ab. Unglaubliche Szenen, meine Damen und Herren. Armin Assinger feiert den 5. Sieg. Kids Charity Trophy Sieger Melissa Naschenweng. Die freuen sich alle riesig. Wir freuen uns mit den Siegern dieser Kids Charity Trophy. Noch einmal die Siegerfotos hier und die freudige Feier für die ersten 3 am Podium. Gratulation noch einmal und Applaus an die ersten 3 bei diesem großartigen Kids Charity Trophy 2024. Wir gratulieren recht herzlich allen.